Labat Twma ni mokol rogo sara shes tini salap grika. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Hello everyone, good morning. Jotana lamsuan YouTube channel bai tamai ka tabak zara sera top kia tabak labat Twma ni bhaja thumai spai ha thumai ha ba tabang kini ona video jak phunung malia khanai ha rujosi mathanai ba labar rujoi phaima je porra klai se bram saka se aso petha ke labar batei sera oi mokol ro ha baila ha buknai ro ko nang baila ha palmalia ke tau ni mokol kherei ma tong mokol bising sila butei ha ka ba sarap ko tong thoya mang to ha muksa bol ha ga sarap ko phai tong se bon ke ba yang labar botei le bisi ba gobang ka salia kisa ka sala ha ka aso kosto kete por khiring ya thei yak ruai wei tei horoi rojoi phai ma se aso kesar pai bang mangnang kha saman ta se jol man asdar ka jol ha aso je sok phai pai se sok phai wei bokor ni kari wei se yak boi tei pro se kaslai kalai ong ka ba kaslai kalai wan her samang sakna mane se ha nai hinjal yang ka bali ma sia ba kaslai kalai ha ka nani ya ther go sara jak kan tawo khak pro busuk bokomo phaija go sana ya thei bokomo asani kosto palmalia samani labat Twma ni mokol rogo sara shes tini salap grika ya thero pa ya thei je blog phunung mani budi no rakhe bono sukuk pro asige sawo mokom phaija go ya thei bokom phaija go asige sawo pa ma thai ma deng mai tini labar ma butei gobang ko ma si kesaroi kom khairoi ro wa kelai sipai hang ka ba bokrol no sajong kari wei na han to ke kari wei na wei tei kari pro ko ka saria kari wei tei pro o kisa thene bleng he then kusuni no khamani kelai hata ar ni mi mang ke ba manai belengo pora lokla jak phutha sang pa leng sokla span mai bo baksa kana tholam nai gardi pora soman kisil jaya ngate nai thokamu soman nang teng nai thoke pora kormo ke sinari hai pora pat khaja hang tongsu tak sasi mukse bu hangke mokol srap sung tongko kogoi pepen hai ti tukia ba sak bate kang liang snaita bukhnai se sinang pa ta bukhnai mar na ani nugu to hna ko pu ka srap jak tak busu mara nan bukhnai asu jotno ke riman kolong ma kasai tong tak nok thangoi kisa je nang jak tei mara snaita tong la si dis bukhnai yog liate ni tama thu oi tama imang rong noi ba su to khoma pai ke tini bang ba ke tabak thangai res ma khasnaita tei to ko gai porao ya thin nang ma su go nya ka to ko pro asu toro ma ke nang jak yong sawar ma yong sawar mo sojjo khai me thabai bai ka hai ka tong mo asu moto ge ta yong sang ka sub sao su moto oke nok thana gana sari go khela nai nei tong khela nai ni pro male le bisne bye hare ek tas kane hamle phai ke no khana si mara gras ne ang bukha khe dong bukhnai no khalme yang ke tong la sti ke tabok ulta khaina ulta ke mara wang bukhnai se ke tabok de phai ga do jenang jago ka se ra na ta asa ka bara ma ya khasawo kiaran se khaina gran do ke mo khabai laso busu go kisa khare ta ko dala sne ang ha ke man bukhnai ra wan bukhnai ya kho agi pa nang sai sung bukhnai ra go ma ha ke mang ra nya go ठीक से खोबले
khwnai basike ko khatak ani sailap krike pura pais pen hang mathuluk jogu jai pen tama ba lali hai orsa de butui de nanglang tama lambat butui tabo ang lebu bai bokrok suya ang ma ai ma suya ang tong mane ke lebu ma thok liap das ke ma suli ang tong ta tama song tang lang po lali atai hi kopo ke hi je butui nang man tong las kya kaha ki khalna kana to ke ra propose tong me ra nang mai me khana ra nai chato wow Sari kahang jottono tabo ke sari ni bwkhnai rok rabai phaiwi tabo hingke khelanai phaino khelanai sajakba tabo khelanai ni phailangkha khela cholai tongba taba sari ke khelanai ni phaino practice khai di haimang tangka taba khela time ba tini hingke join bai thwkmol thwngnai tongo jongbo ma thwngnai 15 tarikh o borok bai ni kufur thwngnai rok bai no jongbo ma thwngnai hingke chini khela dino haino rok bai malai laiphwnai do video to phonok mai yangnai ang je thwng tongo hingke ba nog chagui phonok maya haifano ang thangfru baje phonokma sa phonok snai tabuk ni hingke first round ni tabuk last khela wngnai ta chini 15 tarikh o hingke nog kisa misa phonokmani naisinai tabuk hingke kendorok naitoni video paithak jora no pairowui hingke ang bai je kwrwngwi video nai tongnai rok no belai hangbai maro paya saknai tongman bagwi hingke chwng next video o chini khela dino manlai lesnai bye bye jotono kaham kwrwng tongbai jadi.